एक वक्त ऐसे आएगी जब लोग खुद ब खुद जान जाएगी हमारे बारे में। Jirpo lapen jirpi atum, non ahut lason arloso along alang ma ho. तुम्हारे माँ बाप हैं नूरत, तुम्हारे छोटे छोटे भाई बहन हैं। सबको छोड़ के आ गई तुम्हारे लिए। Lason arloso dolang ma? तुम्हारी उम्र ही क्या है नूर, अभी जिंदगी देखनी है तुम्हें। देख चुकी हूँ तुम में, अब मुझको कुछ नहीं देखना। Tangte jirpo jirpi atum, neli alangli alamo nangpachinipo. मैं सोना चाहता हूँ। आ जाओ। काली रात भी चुप थी उन दोनों की ही तरह। Nanglitum sitame Arunachal damji, kejui dam, Tawang dam pulote nanglitum tame labangso adim humri damtha museum along. एक वीर था इस देश का, जिसने कहा था एक रोज उससे, मैं भी रोकूंगी तुम्हारे साथ मिलके उन चीनियों को, मैं भी लड़ूंगी उनसे। हमारे कल के लिए उसने अपना आज कुर्बान कर दिया, बिना बोले। Lapen ke jirpo jirpi atum, neli isi alam nangkarju kangtung do kadokave aphan tame, ilitum alongri Karbi Anglong along ilitum lason kamatha abang do ma? साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ, ये जमीन हमारी है या चीन की है? हमारी है। Lason ja. साहब, एक इंच भी नहीं लेने देंगे साहब। नमस्ते मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग भी ठीक ठाक बरे होगी। और ये सर्दी का दिन, सर्दी का मौसम, और आज मैं कार्बी भाई बहनों को एक चीज दिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ। इसीलिए दोस्त लोग, आज का कंटेंट में कार्बी भाषा से कहना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ मेरे भाई बहनों के लिए। So guys, let's come to the point. Kardom kadokave neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphanta suri suri kardom pajirlo lapen adap keme kardom pajirlo. Puthot neli arjuding klui pen pini nanglitum along nangcheklangthu mate video kimi nanglitum aphan nangpaklangthu. Lake isi ning duk meme mate ning oi meme lapen ke isi abang ke ning chopangtang imepik mate jakong chopharang mepik, nanglitum labangso tomo mate chinidamlo pulote nanglitum aning sitame ingtangpikji asonsi neli kamatha. Laso atomo karjulong ketheklong pen neli tame asapso isi ning kangtang ason dokok, lasi nanglitum aphanta neli nangthan kangtung do mate nangpachini kangtung do labangso aputhak. Tangte jirpo jirpi atum, non abang pulote neli nangpaklangponpo, nanglitum laphan chini ma? Kachini atum si ke-ongpo alangliphan ke. Neli labangso content kasimar mate kabondai ke alangliphan, nanglitum aphan nangpachini kangtung labangso content pen alangliphan. Alangli isi ning oi meme, ning duk meme mate ning chopangtang ime-o mate jakong chopharang ime-o alangli alamo pen. Lasi jirpo jirpi atum, alangli alamo chinidamlo pulote ning cherot khut meme. Neli ke ning mekkri jangring do alangli akahini alamo kachini pen hedi. Lapen ining ta ingtang ipik alangli ajakong lason a-inspiration nangpi, lasi neli kecheng pen kejut an nanglitum aphan nangpachini kangtung abang ke lahelo. Tangte jirpo jirpi atum, non abang pulote neli nangpachinipo. Alangli amen ke Jaswant Singh Rawat pulo. Jirpo jirpi atum, alangli rong lake Uttarakhand helopik sitame alangli nangkithi ajagat mate arong amen lake Arunachal Pradesh state along mate Nuranang pu adim along pensi alangli chevoijuilo. Alangli pirthe pen kache-o adim sitame neli langdam ingtungpik sitame pali thekthedet non an tame, non pu tame. Alangli arong mate alangli amahang kethek kajormo adim lake Uttarakhand alonglo. Lapen ke alangli amahang kethek lake 1941 alangli amahang theklo. Ilitum Indian Independent Day ta longlelang alangli amahang kethek ke. Lapen alangli hem sitame duk-o ilitum asonsi alangli chobor-ilo, aning ta re-o lapen paipo alam tame arjupik lapen selelepik, alangli lo kaporhe ahin tame, kacharli ahin tame alangli bor-ipik lapen aning re-pik. Lasonsi alangli charlibom dunbom amatsi school along tame NCC mate la army lason a-training dunlo, lason charlidunlo, puthot alangli army join dunlo. Army join dun pen alangli nang posting lapu North East anatsi alangli nang posting lo kecheng Assam, Assam along pen alangliphan transfer thulo, alangliphan Arunachal Pradesh alongsi alangliphan posting lo, haladak dodamlo alangli. Alanglitum Indo-China pen chethengkheng nangkoklo mate India pen China war dokoklo Arunachal Pradesh along, lapu nangkaiteki aphan China atum vang pen Indian Army atum hadak chesongdunlo lapen Jaswant Singh Rawat abang alangli arjap thip, arjap plung pen alangli hadak chedandunlo. Lapen kedolang jirpo jirpi atum, neli nangpachini kangtung Arunachal Pradesh along inut rong arloso alangli pen ning chehanglo mate aning chedoklo. Alangli Arunachal Pradesh along arloso Monpa pu arloso, rong arloso alangliphan ning hanglo. Alangliphan aning hangpiklo, api apo atum aphan mathathe pin pen alangli ning kehang Jaswant Singh Rawat aphansi kaiketa mathalo munthilo mate alangliphan keraidunji aphansi alangli kaike tame alangli along cherapdunlo. Lasonsi Indo-China pen Indian Army atum Arunachal Pradesh along ketang la Jaswant Singh Rawat atum chesongbomlo mate chethengkhengbomlo. Lasi lason thakthak Jaswant Singh Rawat tame ade alamchak jirpo jirpi mate a-captain asar atum aphan alamchak kachipi atengsi alangli tame chesongdunbomlo lapen arjapthiplo. Lapen Indian Army atum penang an thilo, komchet komchetlo, amatsi asar atum tame athak sitame palelo. Indian Army atum along kecho kejun pen chenglok hele amu jat jat dak kachesongji aphan lapen ke amonit aphai sitame nangkongbomlo, lasi kachohanglo alanglitum kerapji aphan sita. So please try and understand, sir. This is very, very critical. I'm losing jawans, I'm losing ammunition, sir. Listen to me. Angsong pen sitame nangpathai-thedetlo, nangtoithedetlo alanglitum along nangpachesongdunji aphan, alanglitum aphan tame aphi chevangthunon mate chevangthujuinon pusi alanglitum aphan athak pen sitame nangkechehangthulo. So do something, sir, please. Colonel, leave the post and go to Sela Pass, Bomdila. वहाँ से हो सकता है कि तुम्हें कोई backup मिल जाए। You are in the front, Colonel. You better know. Sela Pass mate Bomdila an alanglitum aphan tame pachevangjuiji aphansi athak pen ke birta palelo. Athak pen birta nangledet pen puthot penang an amuluk ke alanglitum chedam-etlo Indian Army atum. Sitame alanglitum angbong, alanglitum group along bang throksi ne bang nerkep ne dolang, alanglitum angbong chingvailo chingsailo Jaswant Singh Rawat pen akethe bang dolang. Alangli tame matha thekthedetlo, sitame mathabomlo lapen alangli pen akibi atum Jaswant Singh atum a-level atum sitame chekhelai sai si dilo mate chobhong chetonte ajatlo alanglitum tame. मैं पोस्ट नहीं छोड़ूंगा साहब। पोस्ट नहीं छोड़ेगा तो क्या करेगा? मरेगा यहाँ? मरूंगा शेर सिंह भाई, यहीं मरूंगा। Kachesong aphan ning hangpiklo sitame arleng ta avelo lapen alanglitum injure atumsi ke-onglo lapen Jaswant Singh Rawat abang ke aphi ke chedam nangnelo, aphi ke chedam ingtungtelo pusi asar anta ningjethiplo alangli abang ke. Penang an atum abang ke chekroidundedetlo. तू लड़ेगा? नाम सिंह, लड़ेगा तो बोलता क्यों नहीं? लड़ेगा? Alangli a-senior tame decision enthekthedetlo. Sher Singh. कौन लड़ेगा? Amatsi inut abang ke amatsi laso angbong pen inut abang ke chekroidunde amatsi laso alam ke arju nangnelo, jat nangnelo pu asar senior aphan pulo. इसे बकवास करने दो, मरने दो इसे। अब ऑर्डर दो साहब जी। Amatsi Jaswant Singh Rawat abang ke aning kangmathur mat pen nang hongdamjui amatsi labang ke chesongdunlo. Amatsi alangli senior tame asar tame alang tame aning chekhang un-e pen nang thurdun thuplulo, alang tame dunthujuilo. जी साहब, जी साहब, अब हम सब यहीं लड़ेंगे। जी साहब, चलो। Lapusi alanglitum chedanbomlo jirpo jirpi atum Indo-China pen lapu India mate la Arunachal Pradesh along nangketang Indian Army atum pen alanglitum chedanbomlo. Lapusi Jaswant Singh Rawat tame ekdom ningje alamthe a-promise laso kachechak pen lason thotsi alangli tame songdundutlo. Lapen ke China atum abang ke ahir ingtangpik lapen ajor tanpikpik lapen aphai ta dopiklang lapen hele heihui sitame Indian along kave ahele sitame alanglitum along abang ke dokoklo. Ajor ketan nainai mate ajakong kedo nainai hele sitame alanglitum along dokoklo. Lapen lapu Indian Army atum sitame Jaswant Singh Rawat a-senior sitame hele ajor ketan nai theklongsi Jaswant Singh Rawat atum aphan pingkhatlo je bangso hele endamvek nangji nangtum pu amatsi alanglitum bangkethom aphan laso arpu peklo, Jaswant Singh Rawat atum aphan arpu peklo labangso hele pen-endamji aphan. Bangso hele endamdet pen Jaswant Singh Rawat ajirpo atum abang ke thi-etlo mate labangso a-group along pen alangli anuvetsi non abang ke reng-ikchotlo. Labangso ahele pensi alangli chesongdunlo, China Army atum aphan sitame chesonglo, penang an chesonglo laso hele pen. Jongsi labangso hele lason dolang lapen aguli heihui sitame dopiklang, bom som do-olang pulote alangli laso apran pen sitame joklo jibon neli mathadun ateng pulote. Lapen ke jirpo jirpi atum alangli chesongbom che-apbom ahut alangli aphan kachinghon mate inut Arunachal Pradesh along Monpa pu a-tribe arloso alangli along kacherapdunji aphan vanglo. Alangli lamchak, alangli sitame Jaswant Singh Rawat asonsi alamchak, adi alamchak sitame lasonsi alangli so atengsi alangli akam sitame chepaklanglo, pen klemlo alangli kachechak atengsi. Lasi Jaswant Singh Rawat along alangli ardi chipidunlo lapen ari chipidunlo alangli kam sam kecho kejun pusitame alangliphan rong pen vanpisi lang an pusitame alangliphan pacholo pajunlo Jaswant Singh Rawat aphan. Nura pu arloso alangli ko-an ne kachinghon. किस मिट्टी से बनी हो तुम? नूरा, जब उस तरफ से कोई हवा का झोंका आता है ना, तो ऐसा लगता है कि वो मेरे गांव की तरफ से आया है। Alanglitum chesongbomlo lapen 72 hours lo nithom alangli chesonglo lapu pen. Alangli Jaswant Singh Rawat heli amu kero lapen grenade a-vibration pen alangli areng ahu keso sitame alang chesongdun un-e pusitame alangli achor mate alangli aning kehang arloso Nura alangli chesongdunbomlo heli pen. Heli ke-ap sitame alangli Jaswant Singh Rawat si thanponlo alangliphan. Lapen ke lang kang-it an kangchir pen alangli aduk dola lapen lang kejun kangtung Nura abang lang ripi masi ladak an haihui sitame avedetlo. Si alangli Nura abang ke alangli rong kachedam thupo mate han an kecho kejun han alangli vanpo pu alam chak kachipi pen rong damlo. Amatsi tovar abeng China army atum abang ke grenade alangliphan vardun atum amatsi ladak pen apran damjuilo mate labangso apirthe pen alangli chi-o nangkoklo. Jaswant Singh Rawat thithe aphrangsi alangli abang ke pirthe pen chi-o nangkoklo. Lapen ke grenade kevar haihui abang alangli chethekdun longlo amatsi arum nangsunlo. Alangli dak nangchele abang ke archet si chelonglo. Api chet haihui si chetheklonglo. Lapen aning ekang masi, aning eso masi China army aphan ta theklonglo alangli abob aboblo inut aphansi. La anta kalilang China army atum ako vangthubomlang, apharo pharo vangthubomlang. Alangli anu vetlo sitame alangli chesongbomlang lapen alangli matha sungpiklo. Heli amu sita avepinlo lapen grenade kecho kejun han badetsi alangli grenade haihui ta avelo, heli amu haihui ta avedetlo. Sitame chesongdunbomlo alangli. Thite thi, rengte reng. Laso aning abang dokoklo alangli. Alangli hapu aning kehang arloso thilot pen aning ke-oi ta dolo lapen lapu alangli pilongri mate Indian ahan tiranga mate alangli country ahan kachinghon pen alangli chesongdun apran chiprindunlo, sacrifice detlo amatsi thurphlut pen do-an heli amu sitame aplo lapen alangli aphan ta heli amu rolo lapen chesong un-edet lapen ke China army atum tame alangli dung nanglelo lapen alangli ke un-edetlo. Lapen heli amu ta avedetlo alangli kachesong alam mo mate kachefight chesong kosonsi kachesong nangji ma pu aning mathalo. Lapen ke alangli hala aphrang phrang hele ke aphrang athu chakku dodo. Laso achakku si alangli sanjoksi lapu ari chikipdongsi alangli aning chibivelo che. Ne labangso achakku pen sitame ne pachilongvek nangji pu alangli aning chibithip mate chedan pen alangli banghini bangkethom aphan pakrep kangsi alangli un-edetlo. Amatsi China army senior akethe abang chakku olaisi alangliphan aphu achethok rotponpetsi alanglitum China pondetlo, je China along kapaklang damlo, netum hai-etlo. Mate laso amonit la-an arleng aphai anuvet kapathi, non abangke netum haidetlo pu laso kachepaklang dam aphansi alanglitum aphu rotponpet, Jaswant Singh aphu rotponpetsi alanglitum China pondetlo. Lapen ke China Army a-captain sitame alangli phu mate alangli alam mo arjulong pen alangli sitame asurit lo, wow pu ano, mane alangli aphan proud lo. Amatsi labangso aron amei jut-et pen lapu Indian Army atum aphan puthot alanglitum labangso aphu nangkethon thulo. Aphu alogot alangli amohor mate alangli a-statue ser a-color mate bitoi pen bonaisi alangli phu ako lapu murti sitame nanglodunlo, lapu nangkethonlo Indian Army atum aphan. Aron amei kedo labangso Arunachal kithi adim alongsi alanglitum aphan nangkethonlo labangso aphu lapen amurti tame Indian Army a-captain aphan nangpalelo, nangthonlo alanglitum. Alangli Jaswant Singh Rawat anvet pherere pin pen kachesong China Army atum aphan bang 300 sose amuluk aphan pachilo ladak. Lapen ke labangso aron amei kedo lake 1962 aningkan si dolo, lapen alangli 21 aningkan mate 21 arta ahut si alangli labangso aron along chevoidun chuilo. Alangli Jaswant Singh Rawat alangliphan respect mate salute nangji. Labangso kachesong alangli chesongthip lapen apran chipidet lapen ke alangli men abang ke Nora pulo, lahelo alanglitum love story abang ke sitame papleng un-edetlo alanglitum, lasi kadokave sitame alangliphan respect pinang, alanglitum banghini aphan sitame. Lapen ke nonpu tame alangli Jaswant Singh Rawat aphan ke nonpu tame reng-ak lang pusi Indian Army atum abang ke hokponlo. Lapen alangli atma sitame dolo, rengvoilo, alangli ladak Arunachal Pradesh along museum sitame alangliphan ladak kabebe adim tame thikpilo, lapen ape ri kachingthang kachingchoi tang-an puta dak bipi vetvetlo, ahem bonai pilo. Dak abang ke amen ke-irpon ke Jaswant Ghar pu ladak dolo. Lapen alangliphan sandal king-op tame hadak duty ketonpi abang kaiketa venpilo, lapen vendet pen hadi alangli arni ingsamlo pulote labangso king-op terdet titi tho. Lasi alangli sitame nonpu sitame duty chedamver pusi hadak pen alanglitum thanponlo, army atum sitame. Lapen ladak night duty sitame keton atum sitame mek-ilo, mekjanglotlo pulote alanglitum aphan ke aphu thengklak mate thengder titi tho, laso atma. Lapen ke China Army bang 300 sose amonit aphan ke ladaksi kepiplo mate ladaksi alanglitum athiri bonaiponlo Indian Army atum, China Army atum aphan kethitang kepip ajemlo. Lasi jirpo jirpi atum, neli video abang ke la-ansi ingtonpon-kokpo, lapen nanglitum jongsi nang subscribe dundelang pulote, akimi lang pulote nang subscribe duntha lapen nang support duntha jirpo jirpi do-an aphanta. Lasi neli video la-ansi ingtonpon-kokpo, dome thangme kadokave aphanta.